Karibu sana na ndo mwanchumuligirilio Getembe Television na Getembe Farm 102.7 na buna anatika uko manyia nkwira na ndega igaso murubuli bwobole mikigima murubuli chiri nkuma kiumo kurunga KILIMO hai yokoletu asuna about Vision Africa Trust bono murugoba na ikenda jikomi iritanga di kigima katuracha kumurubuli no koleta ikomanyiri sambeo gikwalgania umurubuli gokurunga KILIMO hai. The Organic Farmer kuwatana na amona Biovision ikabako kuletera KILIMO hai numuru video okumulekera ubole mibu bwonchereria ububo koleta engeria na kolenda amazingira. Getembe FM. Kweli kabisa mwanchumuligiringa ikuru Getembe FM na Getembe Television murubuli KILIMO hai na KILIMO hai numurubuli yokoletu solene shirika ya Vision Africa Trust yemo asemo gaiga ase Getembe Radio na Getembe Television na lero ase studio mwanchumuligi ekerongu kwaliga ni nchenkuru kwa Jeffrey Onsarigo amona ncheno mogeni kuinzera kemto Rachel nerore omogeni one bono morgoba kigima ujura chusangamo naye kigima na gukwerera mange kigima ketutaligilia mangana yogwonchurania ebi meri ase megondo ya ito ya masemo no kumuleta omogeni ito ase studio weirewe madam ngaki ya gorobire ya kono mulego wakwanire radio giri insenga nityo kwanange nege kwanire kyeli radio giri soke kima motegeli yako yunga kyukuru kwa samarieta. Yes bia mano yo bintombo radio nsarigo samarieta nkoro kupinzara kemto Rachel kwinzara kemto Rachel ni agripreneur kurwa Kisii County no muiburu ki obugetutu masaba akanyoma gochibunchari. Yes bugia ko mu ward bani gasia ya no agokorera ko bugia ko mu ward ni agripreneur. All right. Asante sana kuinzera kemto Rachel nero mogeni yitumwa nchumuligilia somurubuli kurunga KILIMO hai yoletu asuna about Vision Africa Trust yema seyemo ekuru kwaliga ni lere tuku kwanira mangana kurunga intercropping ana mangana somurubuli nyigweke onyomba ogwonchurania ebimeli asomugundo ekatu kwanira intercropping anda kino mumanyi kigima kinkiki ekero tuku kwanira omuraria intercropping etumanishite ekero gosimike bimeri bya omugondo on the same piece of land wetanie kemo igona boko beke bituma bobeke chingende na kero kindi na ando eti none binjume gosebinyabwali. Oh yes, that is what we mean when we say intercropping. Ebine bintabali mbakoraga gusi andake litangani kigima ketukuje gukwana nayo mwanchumuligiri libuli lyale nili nene ligujikochanga ine aye mbimeri kibiri ogocha ogwochogania somugondogo ine ayino mulibili litangani. Yes na ayino ngabali mina bangi muligusi guchikoto tebigali nga aye nkemeri keliki ogokora okonya kuburukania somugondogo totebi namanyabwa lyokabwate ninkekeli esugumubwate kabeji lino gujinjugu nkibinte bingi birutu bugate miongo nebintu byonsi nuchikukwana intuga iga abadaye nabokunya gutulikira ujume usoto tebikira nguchikulesi miano tebe nganche mugondo kwane kagondo mbwata kabegega kembwate keneke nebyonsi kiratugunya gusanga omurubuli eyemo aseyemo. Karibu sana akemto Rachel asomurubuli olero kigima eligera aba gusomulemi anyole obosemi obuiga abua abene bono ekatugu kwanira intercropping obuya aboko burukania ebimelie biga asemegondeli ya itemekemeke mburubyo boiga kwinzera bia mono muraria egente gitanga ni pi ekeroko tebyo monto a intercrop egente gitanga ni abwenta we expecting gelinga okogesa kuwa yego igakoboko nene. Oh yes asingencho nabwate kero kendo nyobeke gituma ubikire chinyende nande gati yaonya kabagagati garango bekare none binju nande gati so meaning uikacha gesalire igoromo goromono uikatu ale gituma twarare chinyende nande ngo twarara aganchu egia kabere ekero begete bimerie bigagwetani ekemo utangalire lira banone kere mbure go twinyinge tiri kobogolirira baliria ekiaga tatu ngokonya pire no na badudu bali bakobera asibimeli ngoletera some confusion. For example totebenga ama konde naranje kobera asibituma
ekere makunda ya gocha kero kindi liachire liasoira ase ching'ende liatantanire liarenge purpose ligo swa ase ching'ende echi lakini liasoira ororo lia emeti go swa ase getuma lakini liatantanire liasoira ase ching'ende by the time likorigie enchera ligocha goikera egetuma keri giakinire giachirare chinsakari konde ligocha goika ase egetuma giescape kiarachirare aya egento kende kokonyere gento tukuruka ngokorere market stability ningi ekera abalemi babwate ebimeri ekogesoko konge to for instance ibituma kero bire bingi echiru none ligori nko bari stable turi konyora ligori ririko bari rinene mono togo tebanga intercropping egocha yakora yakonya abalemi baito mono bono igo asomoremi okora ogoburukania ebimeri nabwate faida nyinga sinchi imeri bya yembire safe nabwate faida nene bono andake ekero twalirire mangana ya intercropping ebintu ebingokoleka bibira asiro byagusi nsali ebina bibi gokoleka mono actually oboli bono igabali me batutegerereta abange nabokonyora ng'umuremi takubika getuma mugondo atabigeti ng'ende nande iga hagati nabokonyora kero kendo etiria gantu kande gati kwanyora abandi babikire binyabwari babikire chinchugu ondo eti none ne chichi mbisi gati ebi onsaligo nabibi gokoleka mono aserira bali turia gusi asomoremi oria ogokora ogoburukania ebimeri byaye obekeka somogondo obuya burase bintu bino gwatetebiri nki andake mbolendi kibwe ndagira bwate nabo igo efamilia enke konyora efamilia yege ntegitangani unsaligo nere set yani bono bune season yeyo imagine nkwabe getegetuma mugondo mubegete chingende nagantu kande nili nyabwari aya nole set nole comfortable nga omoeli oye medie nyigete gekoera ngoge sandi ndagira nekoreteki nero aya egento kende ebe tumeke goso akogocha kogasoko gesoko gogwetani ngoisa nere efamily yao nande kero kinna bera etani onyore yende yero gokoraki okonia gosura eno na abantu banda abairi gosabasa abasani sigo igwetete konyati yakonyire egento kende ekero simegete bimeri ebigwetane no nyembe bire bitatu tutebe ngwasimeke getuma wasimekire chingende wasimekire nenju mambia tokogende duko chikogoro mugatikira lituko nko etiore chinju gwejiri tukelimo karange no nyamambi familia yenywere cha igo waseviri uko save uko nye kwale ngomo ngina waseviri yakabesaka yakokonyire wachire kwarure no nakombi ebyombe byabangena babwate kwanyorera kabesa ko ruororo wagurire no nakayanga kwagurire umwane yanga ororokanire buya wagurire no nakamagi kawo nyomba no magani gawoja kwa moera manji yugo in other terms ngo konyire ku empower women wetera sebese ye kwanyora kurwasaga tumaka kwaoni usichinju kwanyorera kabesa nandi kwakorire genteke nga ikinga tote mungino utakunyakolera mungino ago ikaranso byote mu kungu stengo buli nabwate kende nyuma mungino utakulira pi all right wanchu muligere okonyolianga omorobuli okurunga KILIMO hai omorobuli bwobole mibole ne faida uyole tu asole ne shirika ya BioVision Africa Trust na iga ime ya Getembe Television na Getembe Frame mugeni tukwinzera ke mtu Rachel nero gusangana itu kigima oigano mumanyibu amangana yobole mi kigima kurunga agripreneur ase county ya itu ya Kisii kigima akatonyo gusangama andake gutwerera bona sobu ya bumule mioli yireti galia mbimeri kibiga specific umuntu agwente kuburukana niyo maete ebintu bigana biro bita oleta echageti oleta buto oleta swenta byo shimukana n'obigete cyane ona bimeri kibiga andake konya ngo muremi olegali nka ekigugusibeka uyisogo yetieke wetineke mbibwa tubwa amate n'ikikasire biro bigokora bya miya mono nsaliko yes waliriya egento gego tuitabu n'abalemi mono no gutamanya nke Amerika togo intercrop nekindi bikuigwanana nke Amerika yekuigwana nekindi bono naboko nyoro umuntu abegete kemeri otebanga nje nasogeta asara lakini tukumanya ngamagoso nayo wakore nero mubi nayo wakore tamagoso bono ekero togo kora intercropping etukuligereria ebintu bibiri tubwate bimeri chia ina ibiri oh yes mbiro tukoroka deep rooted crops nebinde mbiro tukoroka shallow nebibi kwamera igura emeri yabo tiri guchinse ere igura for instance endani igetungu
ntubwate emyungu libone ebi nebintu bibwate emeri yabere igora etiko enda insekapisa togo chase deep bono tokora ebintu biri bikuire emeri inse. All right, yes. For instance ntubwate gituma ntubwate chinyende ntubwate nande chinyanya carrots ebi nebintu bikogenda nse lirabanse kapisa. Bone kero togokora intercropping lazima to put in mind ebintu ebi nga ekenge bwate deep roots koseke bwate shallow so that kero togo intercrop ebintu ebi mbigo chikubwana chinguru bono andake umulimi nalegalio tuligire tubona murogoba era nabagwichanda sana kwinzera gose recho kemto otosomire mangana maya sana ubonga kinga nchumulimi nkwibanga in terms ebi melibia ne mbibeke mbiyali bagaligia chingia no ayene nchira bikoreka bibi mbiji kwingirania kugatie kameli kende uchiye kende kerobira asomugondoli pone kero kurigiriria ebintu ebi okurigiria ebintu bitatu twateba tukurigiria endo spacing tukurigiria endo gikuru timing nande turigiriria negendo gikuru ku row patterns spacing yeye ningie manishite abantu abange kero togokora obulemi turiko mind spacing. Oh yes, yani nabole mugondo obegete ebituma yani ayobegeto yani orojo abande bato chogibona hai tetandonsi turiko manyanga kurwera ini yochira ini ye spacing ngana na kimbwana takoko. Oh yes, ora kurwige kama gike kuchike kama kokende spacing kie korete kieki iganeri. So when we intercrop ntobwana takoba makini sana nigendo gikuru spacing ekero togo space deep rooted crops. Yes, ntobwana takomanyana ki spacing na kitobwana takobekengana nekero togokora shallow rooted ebibire raisi ebibire igora spacing kitobwana togokora ki tobwana togutiga. In terms of timing nto tige mbure twe tiriria ikire gati bono gosego chikoera na litokorete ebimeri bitu tukubika mugundo ebimeri botambe ebitakire bibe kumugundo at the onset of rains yani ekerochi embura yachakire yes. Na lie kemeri kiriki yawe gochikonyora chinguru yasoka ne chinguru ne embura eria kerego chikobutora yanyore kemeri yawe yatwarire chinguru pono row patterns kero togoteba row patterns eyene kero tutakete kumanyana kemeri gete ndo kitokubeka kemeri gete ndo gete tokubeka nande to basa oreta kosene chinsiaga nirinya bwali obekero yem ebinte biro chembichana nonsa ligo mbikuigwana iko kero tukurigererio ekero tutagete obulemi bwito bobuya usekero tutagete kutokora intercropping strong ebinte bitatu lazima tubibeke into consideration. Ayuno mwabisabu obulemi andake kwaligereria mangana se bulemi baito gusigaiga twengu mugwekano bwimeri gete kwararebi yabibwate patterning ya intercropping andake umuntara atebenga ushikubike kineke ubikega usaligo gana gintu gitabirebya wano murariambe ya mono. Oh yes, mono gusi egento tomenyerete mulemi onde bwanzi arate babwate bono iga mugondo egento gikuru kwegetuma chibana getuma keroki is very automatic yani mulemi onde bwanzi osakogenda mugondo kwa enda bokonyore getu na bokonyore getuma lakini ntoma etinge getume kingito intercrop na keroki osenki toko mix na keroki egente getanganie keroko ligererie getume kigende tobwante ko intercrop na keroki kire common is beans chinyende egine kawaida na bokonyoro mulemi abegete getuma akabika ege kama gekyo na babegete getuma akabika ne chinyende na ande gati yechira ini gati na anda akabika chinyende rai na ande mulemi onde nare nendo kogendo ranga ya libagiri neri nene ndirigo chiasara orete ibinchugu byaye gose chi soya beans uitigati. That is very correct. Oyo koleta igo oyo akoleta bia. That is first. Tochiche ekamerikende kire common in Kisii ditoke erire deep rooted ditoke eri ekero kuri yekemerio go intercrop na kerokyo goikuri gento kire shallow buna kireki rete suma yao itigati reta chinyende chiao itigati
teta nande nonyene chi soya beans nabo kuminyoki gati yabo ase ngenjo litoke lindire temerinse litoke likuire meriare chingende chire igora nonye chikogenda nse tali mono nabo kwetigati ase ngenjo chingende nabo gocha konyoro kwage sire kwaira abana bakorireki bali rose kwarusiriri kuneni esuguma nabo kweta kwaire magoroba abana bakorireki baragire ekemeri kende mono nande kire common ne kawa coffee trees chiri raini yeye nagatia naro nabo kuminyoki ekemeri kende ekemeri toko beka na coffee nkiri kiki for instance nabo toko beke getuma for instance nabo toko beke chingende nabo toko beka soya beans bono toro chiri bagere wati ketegatiga ase bimeri ebi yarete faida gete yarete faida ekemeri kende nande mono toko koraga kusi no musi umusi norororo chira ini ribagere rende ryatigara so musiga nkiaro turabiki nabo tokubika rinya bwari nabo tokubika igituma yes nabo tokubika none viasi in that ribageri ndichigutigara busa nyorete yatolete ire faida asa matunda arorende mete ya matunda imete ya matunda mono gusito bwata avocado tobwata lipopo agatia ekero begete chi avocado chi autotebe ko senira ini igoro bebe gutira usoro bebe oro gutira kati ari bageri diatigara nkyuko litigera orake sabu beke gendoro tonyo rotie mete avocado gatima na butoko beke sukuma butoko beke gitungu yakunya kurira rende katigite libagarira ire busa abegeta avocado cyo igoro bago kutira ibageri rinda yo asenchele omubisuminto recho nkiringa ebimeri bwatemeri menene gukinse kabiro nabo kolete kigwatemeri meke obikigo abantu bali muri myoliyo simegete n'iki avocado chinyinge libageri zikalete kange sugumurage kango chingendo rage as long as I put into mind the spacing yeri twatema spacing nande nabura abege nkeba asenge njonkwa minded spacing nabo mbaro bako genda batumbania bono none kemerike lingiriko nyora sike koyanira kiriko nyora mugaso nkiriko nyora mache mburage gotu macha alitali kugeke umugina nara aliyo monene sana anda kuigurerie tali kenyamulero spacing yokumirinkieke ekero mwabisago kwana ngakero kwa bigire kemeri ekemo ochie kende libagari yokuligire lirenda ngani liko ekemeri ekeyane uno mwenye bantu ayino mangana ye Rachel wachibuli to kulinga niko tunasoma kuna KILIMO hai muri ya KILIMO kwetu aso bubu sababu muri kwetu sore ne shirika ya Biovision Africa Trust na bono morogoba Rachel kimto netu sanganere gege studio asobo semyo bonene kegima bwa chinkuma ayo mwenye netu kubulinga nkiriki KILIMO na ugusimeka bintu kibiri begeta mugondogo andako kuburukana ni bwo ochogane tyote berenga insimegete ngabeka neke no sangana itu badai badai asina mu studio kanya kweli gadi motegerali no mwanchubulilie masemo alafu badai nyakubweli boli nokwane numulimi oyiga gusoma obiso igasa maboli ago eyemo aseyemo bono ulimi obuga bwokuburukana nibimeri na kibugukini obotobubweliroba nga kibukino obotobweliroba na ndega kibura konyego kyani gutumeka kugusokuga nikwobuyo beya mono murare ekero tobegete bimeri ebigwetani ekemo mugondo yes tonyoringa ibagandi ligo chigotokorore gente getangani ase nonye weeds sina kitogo chiruka se kigusi emelibita nchiri ibimenta yes ibinyambi ekero begete chi ebimeri ebi bikavete libageri ase tayo none ke mogo mogi chikonyora libagage kine iyo gotete komera nko ide ndiriko banyingi ndiriko banyingi ikinege ndegetanga igendegitangani aya igi yakabere soil erosion ibaligo ekero bigiti bimeri bigabire butani yakemo gusibire iraberi nko bali recovered amache na chichali lyako minyoka tali kunyara kubugulira baliririe igoro mono unlike buna kwabegete ekemeri ekemo aya ikentongere twacha kirite nago tebetinga ingotantani kire pests yes aka mududu nkale ka emetie kemerigete ege chuni ngiri kia emetie kemerigete lakini kero gia cha kia umere bimeri gwetani ekemo kia so eke kende ngese kia emetie totabe kose nege tuma kia nyora kia landi sinchuku by the time kucha kuikirege tuma
ko bare tirige ku nutrients cycle efficiency yani ebi binte nutrients ko pasila ko sangubire ne meri ebi to maximum right andake asukuliria andake libulinde keronganiti okuligira igabono intercropping ya togokora andake emeri mbirororo bi commenta nitrogen gocha seliroba bibuge go save emeri mbiri bigatogutumia ebimeri omoralia mbirororo bi commenta nitrogen gocha seliraba ebiri twateba bikogenda nsi biri temerinze biri they are very rich in nitrogen for example chinchugu those are the best chinchugu onya kutaketera bali yabo limento nitrogen go for chinchugu ichekero chia chirensali igo chikungusa the nutrients chirensense seliraba chiareta iguru yachikomekirira baliririaba liera ni obotobu buli bwaye ndelira baliriria lyairana lyaba productive bono ntubwate amakonde aliyagocha ase ebimeli marange amakonde nabono tubwate fall armyworm ebintuna chimbongi nebintu binde binge biri bikulya ebimeli ebiga bono combination kibwa mochugano kibwa ebimeli omuya ogoite bintu biga ase mugondo akero kuligereri ebimeli ebi etwatebe teri twachagete nga mbire shallow rooted yes biri koire merinse mbire deep biri bikoire merinse na bibikoro ku deep deep rooted ebire bikoye bekobera igura na bibikoro ku shallow bono akero tutakete guitaba dudu aba wikato put into consideration ebinte bibwate meri yanse ni meri yayigo iguru akero tugosimeka for instance yegetuma etokoligia egento kekuruku desmodium no kunyansi getebwa chicha bonga chinsiyaga but it is good akara kwa bekire ebitume ebi ono desmodium yeso kunye simeka insinyo ere very good asogo seria abadudu aba aya akara tokoligereria egento kende nekero osimegete getungu arufu eri yaye koseriera abadudu sana ne dania ekero toko kwa ruburi myobo dasi maturigereri ebinte biga twateba nga ebimeri biga twateba nga mbire bibubire shallow na deep so dania negetunguo birobye bire igura lakini maize ere kolete kike ichietense bonde kero kwalete dania kwabeka gusege tunguo ri musweli riaye dia prevent pests yechinchigenda se ekemeri gekende kwali ku prevent right iwe mwanchu muligereri no mulemyo minto motegereri na bwigweta mangana mayasana nga naye na butumeka cropping bose kuburukania ebimelia somogondo eligere bikwa ovaida bose faida ere nyinge akolengana no manyi usomo bisabwa mangana ega ya obulemi ya mansimo kulinde alibuli tutoko boletinga ine noramo na intubuli nga yotakatagurwa ngati kora manyanga omulemi mintonga yole sikage chapa no morogoba anya kura mo na intukura kwa na intuga igabantu babiriga atotebinga Juliet kurase number 0741583878 ne yendere 0726447367 ekirukwa na intuga igukwa no mulemi Rachel Kemto Kwinzera omwabisabo bulemi gaiga mangana mayakima umanyita mangana ya naye andako bosemyo bagako utaligwa kanera free ine nga Juliet kurwa kurasangango 92 wala tebinga ndugwe to mumanyo biga inkikiri yayo usimeka somo ndogo na ande totebingo kindi gukura simeka nga kiayo kuburukani meli totebingo simeka rusiaga na simekeke onye go simeka bobe ago konye nga lero utike kuchaka lero Getembe low Getembe Mbiyole sawa Verix bono sukase network kwa na ntungo ayengu simekuli meli mugondo mbiri bye byo gusimeka so mugondo go nkereki na kiriki
Biamono sana asibengere biago nabo igasoko kwa nabuya nebe network yawe yaleto muchando kuletia no nyoru yondega iga ase notice sano ibere nye mo isano na isato isano na isato isano na ibere isano na isato igoto kwanera 0726447367 nenso mliende 0741583878 buno mulemi oitogusi nki ayogusimeka no mulemi ole mugondo kwago nubwati imeligo itani bibere nubwati imeligo itani ekemo nkire keke okobeka tebango unanche bono mbuli nsarigo no mulemi ole no mulemi nde na nche nimbwate bya nango temire kuinzara ante gusimbo bengusimeka gatambalo. Hello. Yes, karibu. Yes. Ngo simekela ituma. Na gento kinande. Kinyende. Aha. Amatoke. Aha. Nekinyeni. Ebi meri bia. Aha. Nekinyeni muna wana likituma. Yes. Eki sala na erindawu. Ebi meri bino kuibeka no biramu. Onda yamo. Mbibele takando kidogo iga. Mbiri yokuburuka. None kigenda kwa kera ni yaye nditumana kera ni yaye. Omulemo wabisanga otebye osembye gusimeka byamono sana. Tugetaba limbali gusisa mutamagana. Tigante kritiyango. Asante sana. Shukrani sana. 0741583878 ekonongule simi ange yomweliga iga nkirikiri ya gusimeka nki ayogusimeka somo ndogo andake ekeroko igwa manganaya. Getambalo. Omwene weliro. Yes, Christopher Rangacha kurukemera. Na meli kurukemera na arabye mu ngina kweresa. Yes. Bono enangu mubuli. Na ikwenda linde Christopher koranga ekredit amu butokere kulinde konyataika kubulibuli yae andake narote bagusimika chingende chibando n'ibintu nakwa nambu yagusimika mwireni oyombu yagusimika umuralia pono ntobwate types of intercropping types of intercropping echine chinchira choko intercrop choko burkani bimeri motobwate igekoro kuro intercropping ro nekero bangetira ini ya moga oyo mintu moralia totebe gosene yesukuma inira ini ya mo ogachira ini ye okabekera ini go montago chorora ngira ini ye chinyende mata okabege inira ini ye linago mata okabege inira ini ye getunguo iyo ne anchire yes that is called raw intercropping eyo ere chiro ntoroche chiro eyenero ye chinyende yenero ye getunguo eyenero ye ndani that is called raw. Yes. Na ando mulemi yoyote eba igare very correct. All right. Tubwate yende ekoroku mixed. Mixed yeba no nera togo chitwa kora mono. Okole muna for mono mono yego kolekana ase asabalemi be chinye ni mono. Akole to botubwe chinsaga, obotubwe linago, obotubwe ndani. Na kero kendo burukani nonye na obotu nonye no bwechinyi gose no bwechi no motere. Yes. Osiaramo pone bintu birie karo bigosoka ebigosoka mo mbibwati direction nabakonyororo saga romereta inaguga omotere no rosokera muina that is called mixed yani no muchanganyiko inande ibi mono na bitoko kora gusi wanyoro ndo letrige tungu na ndo menta gatiabo bona eno chana bakorige ticheke ngana bakebwate ebintu ebionse varieties that one is acceptable. Yes. Intercropping inere sawa as long as to put into mind nga egenteke kwabeka no put it in mind egento kelitwa teba shallow rooted na deep rooted ai eya gatatu etobwate egento gekorokwa intercropping ekorokunga relay yo minto moralia neri for instance yani omolemi na begete getuma kigakina gikire stage gete nanda karoranga liraberiria nenguchirira sara akarengera liaye libagalira baliriria neligo chiasara tigange ndende tachinyende mbeki so relay nekero kobeke kemeli asike chingaki ekekende giasukire ya chirara right. That is very correct. Now omobisa unogenda kotera mangana maya ingwete mbaligire tini chigiri chikomyoka andake asingane kubwati imeli bigabi go intercrop mbikora asebi gundi bibikebu nabone biticha bitu school gardens biri ebina biyo gukora buya actually omurali gusi ndundu bwati male mu manene abantu babwata male mama nene mbali guchisika gusi male muto bwata anga bune biticha
lakini mono monekero kurigirerio moraria ebimeri ebinge muna chinye ni mono ngai chiko rwose ngusi avocado ngai chiko ruchanga na ire ngusi bone bigondi bibyite biketo bwate na bibito bwenta ko utilize ntobasa go tuguta space yende we consider intercropping yani tigatopurukanie ebimeri ebi yes na litoranyore nona mazaito arakina abamangi. All right, omobisa kuinzera katugukora anda kenkura semyo mogusi iguru ya mangana ya mayale tu kilimo hai na Biovision Africa Trust anda ke intercropping ne kabwate ngeli goto alinde abantu bamanye intercropping umuraria lazima nebwate ngeli. Oh yes na nacha kitego gotebinga kero ko kora intercropping tugucha kubikana na muntu yokorete monocropping. Monocropping igone kero manishe to simigete yente na bakara kuwa bebosa yani imagine nga wachite mugondo muraria ukarima ugatumika ubuyo ugasimika igetuma egetuma ki for instance go somo gasochiche egetuma kiri ararire gya kure pi aya kwari gusimika bibere bitatu totebe gosenkwa begete chingende gati ukabeka naganju ekemogego ku ekede kwanyorire ekekende wa byago korire kiago konyire nindoche kimtu amangano bwata mayak sana ngakina nengo kolea tuliga tongere kusagara muri mitasi njinyi yaki chisa ibirengo nyato amangana mayeke ungase television bonga ni tebo sembua go mweli engana ye moyo ucha sumuligiri no matengereri mbi hamuno yo mitomoraria na agokire koba nande na agokire gukwana nabalimi baito na inje no muleminde yes ekento ndateya balimi baito tigagutigarira bali kurara yes dira berie tiro tolega tulikorere emiremo nyuma tutaraira norora singe nchontu nerira no tukwira tole merira beri to make use of rira beri tulikorere gas tigakubike kemerie kemo mugundo tamerera no nyembi bere ekemo gegokwa ekendega kore kieke kegokonye abangi na baito zakona kurira ya besa teiyo gas teiyo bana mbarariku ngyo kurira gas teiyo kubwate ubule. All right send beke kemeri kiao kegokonye nande tigato impress intercropping. Karibu sana kuinzera kemto Recho asinchi jobo semyo ya Kigma mwanchu muligeli myomono sana mtazamaji na msikilizaji sincho kwa beri nintua somorobeli okurunga kilimo hai oletu soli na Biovision Africa Trust yemo asemo natiekoteba nigotuli abeliraba umwana buliraba jufru nsarigo na role tumurobeli gatu asanganere kemto bye bye sobono kulende onsi kiande komi nyuma yake mayirigo cha sembe otuska tuchale. The Organic Farmer kuwatana na amo na Biovision niko bago koletera kilimo hai numurubelio okumulekera ubole gusie bono na bukwego kia aso